prìseil agus gun urrainn blasta às a' chànan, às a' chultar a th' againn. Ann an com-pàirteachas ri LHYCA, sin Lewis and Harris Youth Club Association, agus Sgoil MhicNeacail, is sinn fhìn aig Comunn na Gàidhlig, dh'aontaich sinn gum biodh e gu math feumail buidheann de luchd-ionnsachaidh bhon an ceathramh bliadhna a thoirt sìos. Còmhla ri dhà no trì fileantaich bhon an t-siathamh bliadhna. 'S dòcha dhà no trì rudan a dhèanamh còmhla riutha. Nuair a tha iad anns an sgoil, tha iad ag ionnsachadh Gàidhlig, ach chan eil iad a' faighinn tòrr cothrom a' Ghàidhlig a chleachdadh. Ann air sgàth na Gàidhlig fhèin gu tur a tha sinn, tha sinn a' faicinn gu bheil feum agus cothrom an obrach a' tighinn an lùib. 'S mar a tha sinn a' faicinn a-nochd fhèin, cultar gu math luachmhor againn cuideachd, a' chlann an siud a' dannsa san ciall, nach eil a choltas orm sruth fallaisg. Chuile dhuine! Siud cogadh! What's this one? Jay Gordon. Chanainn-sa, ge brith dè an fheum a nì dhut, cha dèan i cron sam bith ort. Ma bha i agad aig an taigh, tha thu às do chiall mura bheil thu a' gabhail a' chothrom a bhith dà-chànanach. Tha a h-uile rannsachadh a chunnaic mise fhathast, 's tha mi air grunn math fhaicinn, a' dearbhadh gu bheil dà-chànanachas a' dèanamh feum dhut a thaobh d' fhoghlam, a thaobh do dhòighean smaoineachaidh, agus cha do dhearbh duine riamh fhathast gun robh e a' dèanamh cron sam bith sam bith, eadar a bhith fìor chomasach ann an sgoil no nach biodh. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud gu math feumail a th' ann. I went to a primary school and there was no Gaelic medium. I've always wanted to be able to speak Gaelic fluently, and in secondary we had it as a, like, a subject we had to take anyway, but I actually enjoyed it and I was really keen to learn. In the future, I was hoping to be able to take Higher Gaelic and then, if I managed to get good enough grades, take Advanced Higher as well. And also hoping to do Gaelic along with another subject in university. Mr Cunningham's my official teacher, but Mr MacLennan, passing in the corridor, for example, gives me the odd phrase like "Thalla Sgacain Bruis." Ma thèid sibh, aon an-àird, a' treabhadh san t-sreath. Tha math, tha mi a' bruidhinn ri daoine nach robh mi eòlach air agus tha tòrr rudan èibhinn a' tachairt agus rudan mar sin. Bidh sinn a' bruidhinn Gàidhlig fad an tìde. Bidh daoine ag gearan gu bheil clann na Gàidhlig a' faighinn barrachd chothroman 's a tha clann na Beurla. Ach 's e freagairt a bh' agamsa dha sin, ma tha an aon chothrom aig a h-uile duine a' chlann a chur tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Agus mura do ghabh iadsan an cothrom sin a dhèanamh, chan eil adhbhar sam bith dhaibh a bhith ag gearan.